Governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura selebra kontratu ho universidade no institutu ensinu superiór privadu sira. Selebrasaun kontratu ne'e realiza iha salaun Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, tersa-feira, loron 28 fulan Maiu tinan 2024. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório Jerónimo, hatete, Ministériu Ensinu Superiór selebra kontratu ho institutu superiór privadu ne'ebé governu atribui subvensaun públiku ba sira. Sin, dadeer ne'e Ministériu Ensinu Superiór selebra kontratu ho ensinu superiór privadu sira, ita iha 17 ensinu superiór privadu ne'ebé governu atribui subvensaun públika ba sira, tanba ne'e mak dadeer ne'e ita selebra kontratu sira, ohin iha ha'u-nia diskursu ha'u hatete ba sira, osan ne'e povu nian, tenke iha responsabilidade atu ezekuta ho di'ak, i ita transfere 40% uluk, depois de sira-nia ezekusaun, relatóriu tama mai, ita sei transfere tan 60%. I ministériu iha obrigasaun, sei ekipa téknika ida sei bá vizita ensinu superiór sira-ne'e, tantu universidade no institutu sira, atu haree sira-nia prosesu hotu em relasaun ho subvensaun ne'ebé governu fó ba sira. Balu iha 300 mil, balu iha 200 mil resin, depende ba sira-nia avaliasaun no akreditasaun akadémika ne'ebé iha. Tanba ne'e mak, maibé Orsamentu Jerál Estadu 2025 ne'e hamutuk 5 milhões ne'ebé tenke atribui ba sira. Ita la atribui ba ensinu superiór públiku, tanba ne'e governu nian, mas ida privadu ita atribui. I iha variedade, la hanesan. I ha'u hanoin iha ne'e ki'ik liu maka Institutu Universidade Naroman Esperansa ho Universidade Katóliku, tanba sira foin mai iha lisensa, seidauk iha avaliasaun institusionál ba sira-nia universidade, tanba ne'e sira hetan ki'ik liu iha 200 resin. Mas ha'u hanoin nia detalle, orsida ita-boot sira bele ko'alia diretamente ho reitór sira atu bele hatene. Sansaun klaru, mas depende ba sira-nia relatóriu mai ne'e. 40% hotu tiha, ita haree tiha, depois 60% ba, se iha desleixu ruma, buat balu ne'ebé sira informa mai la tuir realidade ne'ebé iha, governu sei halo, sei foti sansaun ba sira ne'e. Parese iha em relasaun ho sira-nia kursu sira, ou sira-nia prosesu aprendizajen, governu tenke hatete buat ruma ba sira. Tanba ne'e mak iha pontu ualu kedas, iha selebrasaun kontratu ne'e ba sira atu haree para hodi bele ezekuta ho di'ak. Enkuantu Reitór Universidade Dili, José Agostinho da Costa Belo Pereira, konsidera selebrasaun ne'e importante ba sira. No sira iha komitmentu atu servisu hamutuk ho responsavel no ho kualidade. I polítika ne'ebé señór Primeiru-Ministru liuliu reprezenta nonu governu, ne'ebé nia operasionál, señór Ministru, hato'o hela ami-nia lian sira-ne'e, ohin loron mak sai hanesan realidade. Ami sente di'ak fiar ida-ne'e importante ba ami hotu, ami iha komitmentu, ami ho kolega sira, balu kala iha esperiénsia, balu kala seidauk, maibé ami sei servisu hamutuk, oinsá para atu responsabilidade, relatóriu ho kualidade, atu nune'e para kontribui. Segundu, ho orsamentu ne'ebé natoon, ne'ebé bele ajuda ona timoroan hotu-hotu, liuliu instituisaun sira, para hasa'e kualidade. I aposta ba kualidade presiza tenke populasaun di'ak, i prezensa Estadu, liuliu governu, importante tebes. Tanba ne'e mak ne'e inísiu, ita inísiu tenke prepara ho di'ak, atu nune'e para ita-nia mehi, ba timoroan aban-bainrua, matenek ne'ebé iha kontribui ba ita-nia rai. Tanba ne'e maka ami, em nome de kolega sira hotu, reitór sira hotu, ohin ami asina ona responsabilidade boot ba ami. Tanba ne'e mak ami husu para ekipa husi KUIS, Inspetór Jerál, ou señór diretór sira, loke nafatin odamatan, ami bele konsulta beibeik, para sai modelu ida ke di'ak, responsabilidade di'ak, atu nune'e para osan ne'e la monu ba rai, maibé to'o duni saida mak ita-nia mehi. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.